Haydar mısın? Assalamualaikum moldaki. Waalaikum assalam. Ya. Haydan jürsün? Traktörün qayda? Traktör Bolatın üyde qaldırıp ketdim moldaki. Jaŋa joŋuzgasın urup berip, sonra üyge qaray. Ana arkanda jasırğan ne? Eştene. Qani körsötçü, ne bolandağın? Bulma. Moldaki, jaŋa endi tapqan napaqama dükünge barıp bir şişe alıp, endi köşede uşpaymız. Jumıs bitken soŋ үйді аздап нетеміз енді, а? Әй, сол тапқан напақаңды анау бала шағаңа апарсаң болмай ма? Қане, әкеш бір. Ей, мынаны мо қойыңыз ем олдыға, сізге болмайды ол. Сізге ұстауға болмай, харам бол. Солай ма? Сонда маған ұстауға болмайды, саған ұстауға бола ма сонда? Сіз деген олдыға мұсылмансыз ғой. Дін жолындағы адамсыз. Ұят болады. Сен ше, мұсылман емессің бе? Мұсылманмын. Қане, әкел бір. Қойыңыз, сізге берсем қазір сындырып тастайсыз, немесе төгіп тастайсыз. Сындырмаймын да, төкпеймін де. Әкел. Не істейсіз ал? Жаңа өзің айтпақшы, мешіттің алдында себем шаң басты қалам. Мынаны ма? Иә. Қойыңыз, молдеке. Болмайды ғой, бұл Алланың үйі. Ұят болады ғой. Сол мынау харам нәрсемен ластамақсыз ба? Харам екенін біле дегенсің, ә? Мен ластасам, мен мынау адамдардың қолымен жасалған мешітті ластайын деп тұрмын. Адамдардың қолымен төзілген тасты ластайын деп тұрмын. Ал сен ше? Алла Тағаланың жаратқан, саған аманат етіп берген денесін ластайын деп тұрсың. Ойлан, бауырым.